Tudi bena muntu. Nasai wa balengela bakushinja diminu oh yaye tudi bena muntu. Mioyi balume mioyi bakashi bonso bikala batulonda bana bailunga mbidi angata mioyo ya disanka mwana kanda bilomba Eva Patrika muli bikala mukula mundonga mwetu wa chibidilu Kasai tabala bukalenga mbweba Kasai tabala kwetu kufuafua Kasai juka kuimujuka kwetu kudi kusunsuka kwetu kudi kufuanzala Kasai juka mwabosu mikalo sangandibwa ndonga mwetu yakatumbikila ni éveil patriotique mwena ntanda tabala mwena ntanda tabala ndonga mwetu nuku katwe mwakulala kulajijila mashito katwe mwakuchoka to bana bailunga mbijinene mosu bikala bandonda buloba bujima babikala bandonda luseka lwa Afrika kubuchika ku Amerika babikala bandonda myaba mishilashilangana myoyo yenu myoyo kabili chakutela mena to bwachibijilwa yakalatela mena bamone bakwa bali bambikila bambo bwaseka di wewe uyakala wela mabanga anukujala bali bikala baku kujishanyi biyibishi kakwenu tunjishato njimulambila bwase ndonga moyo kaji ni bijimu bonyi kimunyi bikali bisambo mu kacha to banga nenda na ngungu 2013 tuye batalo 2014 hato akula binyu bikali bisambo mu bya munjila chitumuja mumpaye wa muntu to bena lusa bayakala bamvuluka kadi bena lusa bina lekera nwambila bana betu ba Kasai bwase tumikala twakula bwa kuibaka Kasai kadi katwela mazu kuibaka michima yetu to bwaru mu budi butu hanika ndinanga kadi na jazu kuikala mu muchima to. Tatu Joseph William atamu alisanka mukulu mpamunene mulombodi wa jiku ja Kasai bobu mu mujinanga uyakala wakula jinda jilolu bwa chilumbu cha jinanga bwalu jinanga kaji mu muchima katwa tukumbana kwenza mu dibikeke liboto jinanga kaji mu muchima katwa kumbana kuibaka matanda jinanga kaji mu muchima katwa kuibaka kwetu mutu twele menshi toujours la bara mwele kasabo bara bibaka to nyimola bwase Kasai nkayenda kena ni jinanga muchima to jinanga ja Kasai ja kumishiku ujua kula ye wakula wela menshi ujua kula bwa jinanga kaji mikala wakula haji mahoni entereni kwabo bena yuda bayakala kubasuka bana babo baraba bayakala basuka bana babo kadi Kasai yeye ujue la bana babo hatoka Kasai yeye ujukulu la bilobu bijinadi Kasai yeye mukwendo samina pa kena ukipeto mushinga kwa tukana kubinji jimbi bwa kwa kula kulesa muli kudinanga tulekela lubombu ni twetu bonso bayakala benzandonga mwenu ngu yakujula bana betu bakumana makulo kuibaka kwetu tulekela yi lubombo elu kindu impato achini ngambira bakamona kambanani bakwabo bakwabo mbamfunjila hanyingakula bamamba mfunjila babambikila mbikila eh webwa kwa kwila culture wakasa jua kwila politika lekela kwambira baselekela hypocrisie hadi culture hadi politika kena mwa jikusomba to culture wetu du menacer hatu twakola kwa ba investisseur balu hadi babenga bwa kula byo bwa chini badi babenga bwa kula bwa lumba manya bwase jitunga jijikala mu déséquilibre tijijiteka jitunga mu déséquilibre chingani mchochi tutubikira chijijechi bikena twakula chijiji bwa kuya mundondo kumanya bijibi nikushisho kwa ku sauvegarder culture wetu wa baluba wewe kwena mumanye culture wa baluba mutu itatu yetu kwena we muluba mutamba baluba bakwa buto bwa kuya kubwalu bikengela kwanshu kuya kumushimi wabu hikala nzala mujitunga kati twakula bwa nzala to tuyarwani twakula nyekwe tukutunu kwa kumona bana bajifira ku culture auto bwa chingani bwa nzali jimu batubamba kwetu bajifuji yakala ni nzala kaja yakala jiteleja to nzala wakavwa hani memo bwa kukala ntute misonsu bwa badibikala bakanga mafueta bakanga mafueta bana bamwana kasaba wana bwa kuvivra wewe ujumbwele mwishi wendu njile mwishi mwishi wendo akula muju wakula lekela ilubwa mkindu impato bana betu bakasai lekela ilubwa mkindu impato bwalukatu ibalwanyisha chijiji chibiechi chijibantu bashinga bwa nibela fumu wetu chibula hanshi chijibantu bashinga bwa semfumu kamuji mpasu katu bachulwanyisha to kasai kaka kwangula moito nikirichuro ya ya munjila tetu kankara katu bama bwa nibanza batu baye mubisa to tuwe bana bakashi batu benda bundumba to kwa tuko tubama bwa bakashi batu batu mapaka bwanzala to hajibantu benda bumbuka makirichuro yetu aimbwa chingani bwani kakwena ni belu matu konso ubisanji bya mungu shima yemu bya mukana bya myaba bishilesema biji baba belani kati hadi ubele muntu ni nzala ubele muntu ni chômage ubele muntu kayini bonso muto uju kumvwani bikela kwanshukuya kumushimi kumanyi chijichenza bwani bana betu bakasai bafanga kulonga kalasa nchini chichenza bwani bana betu bakasai babumbuka munjila bai munjila mibi nchini chichenza bwase bakashi bamwana wakujitwala lwiji lutu bakashi kama bajitwala nchingani kichi chikenga jibwa kwenza bwaluka tuibaye kumushimi to mbwali bukola. Hatusiye mukanda wa Yobo, tutana mukanda wa Misambu, chapitre ndo 13. Nyunu mwana ayi mukalenge u Asafu. Asafu mudi mabimpani udi race wa ba sacrificateur. Mudi mabimpani mwana mudi mwanzani. Kajiteleja cha kwidi cha Asafu kumbanyi jujwamba bisha. Ujwamba ni yepo mwimpo bwa chisamba cha Israeli. Yepo mwimpo bwa bobosu badini mioyi mitoka mikezuke. Kajitele kumvensu julondo jwamba bisha. Cependant, nayo batu bamanya mfana. Cependant chi londe shai. Ujua bwa semaka sanya kavua hatuka munjila. Akavua glisse. Aglisse bwa chi. Bwa kumwana ba na mitumba, ba ensase batu tubikila ba pagano, batu ba kwa bwa bakavu, bwa kuba mwana bobu bimpa bajaba nua, bwa kuba mwana ujibikenge dibu. Chivo chimweza chinchi nzala ni musunsu. Nzala chiyor kichikabo chikaba kumumbushisha makasa munjila wa Yeho bwa kumuteka munjila mukwa. Bwana kwamba waseka tube kumushimito kunyuma kwa malo ni mwa kibantu bose kabena ba munyuma wa kukapte malo ni ngamba to. Pantu tutamilonda mu mabwa tujibalwanga na vita ntanta mulambwa chimbwa kasai kangula moyi. Twalanga nju kasai kulwanga na mukasai tetu kumbuka mukasai. Tetu kuye ku katambwa kalwanga kuye kuchisa kalwanga kuye myaba mishire sinambyo so bitwa kwila kasai. Bwasa tukala mwa kila mukasai mtubalu kilemu. Tumwana mwa kuheta kwa kumpanda ijibana betu bakuwabo bashala bwa kututwe ni tetu kuturuka mujimwe ni kuiba kasai ketu kuya kukumpanda. Kajuwe jusomba mubinji jimbi ubanga kukritike untera ni mujini. Bwa kubanku akule bijwa kula kabyera bya nsongo to. Kasai tabara kukalenga mbweba kasai kulajito kasai umusha lubombu kasai twakwila jitunga batubamba kwetu mwana sama jitunga disama twakwila jitunga bwana jitunga njili jukuteka buloba mbuli bukuteka nyutuncha kwa kasai kajikatuteka nene moswe matunga menyi manya kasai kajikatuteka tumbuka ayi mu lubombu meme ndi musama mwabe nubandonda mu bijijimbi kwenzi mbingu bulu bulu yibiji mishimu bwaba wasu batu bandonda chibinu bandonda ko mundonda ni musama ngani wambiki na shiji koja mabela nyingambira batu bose batu banankunda yabo batu banankala banda yabo nyimambira wase imanyika mila yeno yakubanshira kulero hikala muntu kamanye nino ujumu kwambulisha bana betu bali kufomba dibenza mujumu abato apuwa lekela milayi kimimpato njingambira babonso babandonda batu bibijila kula ya balekela chintwa chi hypocrisie to papa eva mwabeu kunyinga nungu comme ça twenza nungu banani nyituma nungu tusa utekemela hachije jinanga kajikuto njimubwela pitaja ngani wakulwa na soku kungosha jisu nasibina batwina mwabeu bon akimbo alwanito ambo alubwa bwajitungu twingana mbwa bwajitungu mvunso kututa musonsu bwani tulekela hypocrisie tukwama jinanga kijenza bwase tumwana mwakuibaka kasai kaya kumpana kasai tabara bukalenga mbweba mwana wakanda bilomba eva Patrick mulimikala mukula mwangana lelu nuleja mikesa bwase katu bakula bwa chijiji kalu mwana to bakwamba bakabatula me kuchinsansa bambanyi no bavu batutuma bwani tukina bavu bampuse bwani nkina Tshisekedi chema nvu balonda mbimpa be nyima bantuma bwani nkina Tshisekedi kaji kimba kumbana to kaka lelu kujulo kutwambile nyi baba kupuse bwani ukina Tshisekedi frère web umubiki lelu ni frère ta ngambi jibana betu bebene FCC musamushara bwasi kaba tubalwangisha nzambi to kaba tubalwangisha nzambi to bwanu nzambi jibajuju mutu wakumulwangisha ujujulwangisha wenka yebo jubangujera bibula mwana mujibenda bajera bibula bajibenda bayamu kato tumanyi bajiba fachi ni bajiba jishia ni baba bashipa ni bijibishana mumanyi me musongolu kwa kankacha wa banda kamungulu nuba ulonda makerela kwa Amerika kwa Etats-Unis musongolu mukati mwajiba kamalanda mashema abwena Kristo bujalama abunzambi bujalama bunyana bujibwikala bulesha bwase jitunga jimwa kwa ngatalwenda bitu bya nutu be kwa encourager no balonda discours nenu kayenu Twashkumina mata kadi tuingana kabiji nanku mbwa kusolola kabiji bwalu lelo nyitsukala kabi mwa kwakula mubulambu chama. Oya ye tulibe na muntu. Nasai wabalengela bakushinja limino. Oya ye tulibe na muntu. Yalele lindya kusenga Kasai wabalengela. Kasai wabalengela tulibe na muntu. Mwenji wa bwalu katumuladila ha milayi to. Mwenji wa bwalu uyakalujuka kamungulu kwata mudimu. Mwenji wa bwalu uyakala udi bwinka. Tetu atu tulwangana mvita mu Limete. Bwa bonso pa bamanya atu tulwangana mvita mu Limete. Katu tuinjila ni bela kashibatu. Baba tetu bamona bwalu kama kumbana tetu ajuka. Avu bijinga ni twenza tutujuka twenza. Bya chimoni twetu. Twasakidila bonso bikala batulonda kabili mpali byakana tukamana kubwela nanku nkacha nanku. Mbwa kumwana mbwa kono les analyses mikasa ani makasa ma atubikala balongolo. Tuji nanga nanga mu ndambo wa ditunga. Mvumuna bila musa mushala bwase chijiji cha bana betu ba FCC chiji chenda chizia kakasa kakasa bwa kutoku chubungu. Tutu babikira nyumbambanda. Babamba mbanda abikalo babikira nyumbalunda mbambanda. Bwa mubulunda bonso bikela kana mutalama mulunda yonso ki mulunda tu. Tshisekedi Felix wajishi mulunda wabu kajibobu bajishimbanda wende. Hajiyu bandu kweka ukeba mushunuka du peuple congolais bwa kwangula moya. Bobu mbajenza kabuki mukinga kati bakeba mushunuka du mwa kumwele chibula. Kadi uji balwisha kaihenda Tshisekedi bikala balwisha iho wanzani. Mwana mushindu ji retombe ali bihete byenda baju bahinga nyinu. Tubakule tsulumbu cha lufu lwa mukalenga kayimbi. Tubabwela mundondo kulesha bwase elufu elubikena tulondo shotu mai lufu ndufu mukuchingani bwachingani bwanu bwanu bwa kumpala mbwase mukalenga kayimbi uva mwikala pa lista wa bantu bavu Etats-Unis Amerika mulomba bwase babateka hanshi kali chikondo chakalomba butwaka kulale muwabe bwani bantu abatu bama babateka hanshi ababikala banani bababi bachambatera bonso tu. Twamaka tokwera bulu bilu bilu to. Tuchena bwa mulutulu ni strategie ya mukalenga Tshisekedi. Nitumona makubela chibula bwa chinga. Chikondo chinji mwakula malu ajatana mvite ku est. Tubalesha bwase kuji strategie mukachi mwaju monte ku est. Wachinga. Musalayi umuntu di mwikalo vivre ni moral. Musalayi nasike mwete difututo muntu di mibijila ni moral. Kaja difutu jilwa usanka pende. Kajifu mu Tshisekedi mujela jenda jya mvita ivumwele bakwipata bantomboshu badikala kulusaka lolo lwa est. Uvumikala mwamba bishi. Uvumikala muya ni determination mu soutenir masalai onso ni mu multiplier kale masalai mu afuta mvudi kengedibu. Kadi aji bafiko jumukalenga yeye uvumikala sous chef d'état major chargé wa service ya renseignement. Mwikala mamo de passe ma stratégie yonso yifumufilai. Iji basalai mokwikala nayi bwakulwangana bwali mu vita bilomba ma mot de passe bilomba ma stratégie campagne. Byonso biba vilabi ye mwikala bifuite utuma mukanka ba rebelle. Utuma mukanka ba rebelle. Di ba di rebelle kapena mushulo kumuidentifier ni yo rebelle ani mwakujetu FARDC to. Bwali bonso bali balwa tibila mbali bya jachu. Masalai bagini bingombe ya jachu. Kibwa chino mwana benda batunyungulu kahanyima benda benza muvu benzamu benda bashipa hatu tetu balance offensive bo benda bandunguluka tetu kuje besa kadi service wa ane ujipeni service de renseignement ujipeni to mona nyimi kanda ni kwabo nganye u capitaine ka basalai kadi mwakwikala ka décourager basalai convite kabambila mujika ba banu batufuta to bikena nyi gouvernement nja tufuta nungu nungu bintu abibiende bijouer moralement bidestabiliser moral wa ba militaire kaba kumbana wana vita tu kadi Amerika waleshi wase no bien sûr nous sommes bantu abanshi bateka ihanshi tujiba mwana mujitu kuja mujinayi bateka mukalenga kayimbi hanshi lumingu lusha bateka kayimbi hanshi kayimbi bibi kengera bwase alo mujitano alo kuja exprimer bwabatika bamanya tu avant kuja exprimer yoyo uvu mujanshila kufila quelques secrets codés abi ngambula wa bena code kadi bena service sécurité bamanya bipa code mufilai bakamona capter quelque chose pije bibi kengera bwase afila détail yonso mujitano divubo kubulumbuluisha kumpala kwa tubaji tudi tukumbala kulwangi kulumbuluisha basalai hadi ufike ditu kujani nyaya kulumbulula ditu wajaji kufika to munda nkulu. Bana betu batu munkatshi mua diluangana batu benza nungu ne tusa bahe tshilumu ba mito mukalenge hadi uya udi uya kalumbulula kadi bikengela bua se tuenze mishindu yani kayi kulumbulula to bualu ye muya kuntu aku mukalumbulula udi ufila sekele yonso kudi mukalenge Tshisekedi ni tetu tuatuka hatoka tshilukabata tshienzeka tshiena ngambudi mushipa to ndindamu tshilukabata tshienzeka butshia mudinda e muntu mufu ta ma secret idi apa mais tshiena ndibuinka mu mionso to idi apa ngini mukanda kiya tshiwe kayimbi tshiena mfila to yendamina kadioshi kikuita matuku to mana mudi benda balondangana nudi bomva bimpa makela mushala mukuabu henda walonji hadi benda balonda tshisaka didi heni wenda ufa bua ditunga kuaka ku Amerika wakula apo apa apa bobu munkatshi mua diluka tshiluka bata tshia kumona mua kuela bu tshinua mayi kuela ditunga hanshi pingi adi bukola bua nangu te katu ba demantele katu ba desele katu ba découvrir ma secret ya bwani bamba to nani lwela menshi bua se kasai kali mua kuangula moyo kasai kadi bakina kasai kadi nudi bakila kali mua kuangula moyo? Bala entreprise minene ya mu Kasai tuba nubuishe musansha bua entreprise yonso idi mikali fonctionner ku bulombodi bua ba sénateur. Ba sénateur mbobu ni bobu badi buula ku ntoko. Sénat ki utangila ma entreprise yonso idi mbianza bia nganyi. Nzambi angata butumbi mukanda udi deja meso mfumu wa ditunga bua kunome ba nouveau mandateur mu ma société publique ma entreprise publique ne bikala mua kukuata mudimu udi ukenga dibu aka kasi kadioshi hani ngakula ngakuila bua Kasai nungu nungu tutuakula bua Kasai katuakuchoka bua Kasai to nudi bamanye biposi tudi ni vita minene tetu bana bamwela Kasai badi batuhenda katuibwalu nudi balonda mamu wahi chikujakula tusa nganji kufelicite mwena jali kajombo kajombo angata mwa wadisanka bwalu ngalonye intervention eba kachuma kelela udi mwenza bintu bimpe bikola bwa ku kuleisha kumamu we muvu bikeke dibu mais teka twetubela mu mapolemika to mais tubalesidio bapenda muluba kumbukila kulusuki tonyi kuluzaki pide muluba u yeye kena upesha bana ba valeur to muluba kena uhesha kasai kenda bujitu to hatu okulu muluba musomba ni ujua mani bo bafwa muji bakula bafwa muji benzamu to tuincha bakushuka kasai tabara bukalenga mbwebu bukalenge bumbwetu tetu kidimanyima bwa kulombola tulincha bakombulisha mfumu wa ditunga mu mali mashilashilangana dilambulwise lya mfumu wa ditunga kikumwinjila bwa salwenza byonsu to nyinga nsikwela twasikijila kuli kasumbu kabama mutabalayi tsemanyi papa Gilbert Nkongolo njimpingana nanga tatu Venance Kalala wewa chikumambilas wa mutabalayi nchinga chichenzeka ani chichenzeka bwa julwa ja mukazi wa mfumu bwana mukazi wa mfumu si lumwenu lwa mfumu kakwena chichenzeka to bwa tabalayi nganga sai ba mama Betty ujikwe mama Betty uri mumbujima ye mbulongoloji kai bujukuikalangana bwalu jibaji mukazi wa mfumu ulo dikela bwase tabalayi munene ikala ba mama bonso ba mama bajileisha batatu bajileisha teto abantu difunya muli bikenge buwa kubwela ni kwakula bwa chibijilu me bama bikala bwalu ajiba mwana nanku kulesha mukazi wa mfumu malu kumwana kubaba yenda mushindu juku haji walukila suka fika bidi rapport mbipa bikolo chema mbulongoloji kai bon achema peut-être organisation interne wo voilà mbwalu bimpa bikolo kuno leza ni fumu mukashendu jincha bakulo matuko bijanungu nikala mwakulo nikala batabala bakumwana bakumuleshenda maluma kwabo bakumwana kulesha fumu fumu nikala nancha bakulu nitunesha data exact wajiba nikala fumu wakulu kadi fumu ni tumambulisha mushindu kai papa Joseph Willy Mwanza kwaka ku Cape Town mukulumpa munena waje tujiko mema ndi wa mujiko waji njiko ja Kasai bob mu mujinanga njiko je to tukumbe tatu Joseph Willy nji yambenye chimwaji kwela keputo twanzi kumina mata twanzi kuingana kabiji hashishi kaji nkwambile ya mina itujinayi kwetukundela kudi byonso nzolo wa chitale wakwela chilwa bwenyi. Busa bua mu mbalanda ne tshilunga tshia mu mpata, mulembua wa mabeji unyenye, kaleji kandunde anyi matamba a kawutshu bakakasasa, dibue dia mpotshia, mpotshia kambela, kabasa ka kusomba ka ku tshikuku hamue ne tshinu tshia ndunge tshia kuetu, tshitamba tshia batoke, tshiamua tshia bilamba tshia makala tshidi tshitamba tshia nzembu, mitanda ya nshima mitomboke mbiakudia bia kuetu, nzolu ne tshitekuteku mbitamba buimpe muenya, nzolu wa bana nyau tshikuka wa bana nzolu hamue ne munyinyi utuyaka tubikila nyinyi wa nsumuinu ya kuetu. Bidi ntuilu bidi mpelelu kadi kabiena ndambilu mumua ayi nsumuinu ya kuetu. Diteta dia ndunga wa mbuji nditamba ndi mulu. Twasakidila tatu Joseph Willy munyi mfumu kudiamba Willy Mwanza. Tshilumbu tshia Kasabu mu mudinanga. Tshilumbu tshia tetu kujukila tetu bonso. Ndonga mwe mwetu. Bikengela tujuka twetu bonso mudi bikengedibua. Njumanye ne uyakala wakula ha tshibidilu bua kujula bana betu ba Kasai bonso bebikala balala. Njingebesha wa tudi bafikile henyi nene. Tshilumba kache chiku ngamanga na mu tatu Joseph Willy Kayenda to. Nchikutana heba prince mutanda lwa benyi. Fum kapes kadi wepi. Tshena ngumvua lumu lweba tshinkumva kubwela mu mai kulanda. Chemanye ni ningamba bishi. Anu mungambi asimo. Mungambi amo mukumbana. Prince mutanda lwa benyi. Bikushi binji na bya kasasi nwenu hapa. Nunu emesi ni bikushi bikwa. Ntoma Paul, Paul noshi. Mwana mujula ale batul. Mwana mujula ala tu. Iza kangala mulu mujeni mwana. Kiwe wa wabweji mwanzu wala adi cha kwetu chafu Kasai kafu. Kwetu kakujimini kufwa. Gedeon Kalonji Tshilobu Gedeon mwena jani mema kulisa wala la Zoé, RTZ Radio Télévision Zoé Kalonji tena nkumva to ni tenyi ni tabala yetu mujumene udi wepi kwa kanaka mutemfu nujibalana voilà chilumbwe chanyi nutela nenu bonso nujibamanya malo tubayikila nenu nujibalekela Kasai benda babakula kujiba chinois kujiba indien nujibalekela Kasai benda babakula mumutima kujibisamba samba dikwao Nenu abuno abwe dimanche buno alaji. Jukai tubaka Kasai. Jukai tubaka Kasai. Jukai tubaka Kasai. Fumu julu amatuko abija. Chumi balowa lanchi. Nyinu mwambire chini. Nunele mejini mfumu nyikala njiba ja kumva muntu yonsu. Muntu imana wakula yenda yonsu ni njiba jishima meba abiji meba tamu meba sambo. To! Fumu jumu wakula bwa kasunsa kama tusunsa tubiji tusatu. Kani mukasunsa kama tubiji tusatu tunatu tanu wa chinu jumu wakwenza bwa se fumu anumvu antinganyi. Tujibalesha bwa se bijibi kengela nyenyi tuvuna yayi. Tuyifwimba kuikala chintu chimwa kuyenza mu mukanda. Mukanda jiba jifumulu ajutu akijila tumanana nende twakata mukanda tumwere mu byanza. Hatu tumwere mu byanza wayi nawo. Ikala yo kadi kumbere kwende ikala yo kadi mukabine kende ubululo ubala. Jiba ni funtu ni jiba yebunja kubala ubalumva ni majinga avuba formule kujiji kukampanda ngora. Kadi kache no bwele mwanzu mbalana. Ngondo mushanu mfungujulo ngondo minaye. Nuno emeshini matuko atika biboni bishi. Bwa bajibalala tulu tuleni. Badi batabala tabala yukadenga mbwetu. Badi babungila mwalo abo mbono tanyela. Mwana kala bilomba Eva Patrick angumika mukula manunku. Ndelu bwa chibijilu kabi mutu yakala tsola na nkunyi ndongo muwetu wakasa tabala bukadenga mbweba. Twakula jinda jilo lu kwa kula kwetu kwa chibijilu. Mbidi mikala mitatshisha, kadi Yehowa Nzambi wafidi lusatu ahinganyi. Bua tshibidilu tuimaja bashika banu nkunku Mbujimayi wa balengela bakushinta diminu. Nku tubikala tusoyela nungu mikasi tubikala balulongolola nunku munda munya mua lelu mundonga mue nunku mua kasata bala bukalenga mbueba éveil patriotique. Ndonga mu muenda lumu mubanda mubueka ku matunga babenda. Ndonga mu muendeshe nungu mukongu mujima mu ngalata musanga ntete. Lelu ndonga mu mutua makasa nungu mu majambu mu bikulu bia baka ku mutu bikala basohela nunku mua bakazadi nyembwe mueme mununku mua batshisekedi wa mulumba mueme mununku mua batshisekedi Felix Antoine mueme mununku mua bakabala nshupu mwana wa kabala nsonga mueme mununku mua bakanda bilomba wa mu tshikunda mueme mununku mua lusamba Martha wa kalonji mamuani mundedi wanyi meme angateke miyo ya disaka nenu bonso bikala batulonda twafuanganyanganyi nenu meme ni nuenu nitukala bakutulangana binunku mu ndongamu yetu ikala ni tshia bakulonda tudi bindila mpanda yenu nututwayi mpanda makumbu enu mwe bena lusa bamona bakututwa mpanda tumona bakujukila kulu aba bonso bikala batulonda mona bakubwela mu bisanji bietu kufunda mu recherche Eva Patrick TV kudi abonné tshisanji tshiheta muhimbu tshiheta bujitu tshisanji etshi ntshienu tshia bana bamwena kasata bana bukalenga mbweba tshisanji etshi tshienu tshia bana mwena kasa boba mudinanga tshisanji etshi tshienu tshia kapesha tshisanji tshienu tshia tshiakwetu tshisanji etshi tshienu tshia mwana ni mwana yonso wa Kasai mwaba yonso bikala usangidibwa bwela nunguri diabonai babuni kutsanje bwa cheta muhimbu tumana bakwata muri muri bikenga libo mwana kana bilombe va Patrick mumikala kubi jejembi bwanyi meme ni nwenu musankumpala twasangira bwa matu.